Siumukkoormiut nuna tamakkerlugu peqataaffigineqartumit ataatsimeersuarnissaat ingerlanneqassappat SIK aamma ataatsimiissinnaasariaqaraluartoq SIK-p siulittaasua isumaqarpoq. Assigiimmik tamatta aaqqissuussivigineqartariaqarpugut. Aamma Maniitsup eqqaani Kangerlussuatsiami qaqqap sisoornera pillugu nutaarsiassaatitta ilaannit takutitassaqarpugut, sisamanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nuna tamakkerlugu aaqqissuussinerit coronavirusip tuniluutinnginnissaa pillugu ingerlanneqarnissaat unitsiinnarneqaraluartut Partii Siumut ukiumoortumik ataatsimeersuarnissartik attatiinnarpaat. Partii Siumut ukiut marlukkaarlugit ima ataatsimeersuartarput. Ataatsimeersuarnermilu partiip siulittaasussaanik qinersisarput, naalakkersuinikkullu siunniussaat aalajangersorneqartarlutik. Ataatsimeersuarnissamilu septembarip sisamaaniit arfernat ilanngullugu ingerlanneqartussami 64-inik peqataaffigineqartussami taakkua aamma qitiussapput. Naak aaqqissuussinerit kommuninit allanit peqataaffigineqaqqusaanngitsut unitsiinnarneqaraluartut Siumukkut ataatsimeersuartussanngorput. Tunngavissaqarpummi. Tassa tunngaviusumik inatsimmi allassimasoq taanna nalunaarummi aamma immikkut isiginiarneqarluni aalajangiiffigineqarpoq paragraf 1-imi aalajangerneqarmat taanna atuutissanngitsoq politikkikkut suliniaqatigiiffinnut, naalakkersuinikkut taanna atuutissanngitsoq taanna tunngavigalugu aalajangernerput attatiinnarparput. Siumut ataatsimeersuarnissaa immikkut ittuummat coronavirusimut siaruatsaaliornissaa anguniarlugu, coronavirusip siaruatsaaliornissaa anguniarlugu aaqqissuussineq Siumut immikkoortortaqarfiinit kisimi peqataaffigineqassaaq. Maleruagassat peqqissaarnikkullu innersuussutit malinneqassasut Eva Lund Frederiksenip oqaatigaa. Siumukkormiut nuna tamakkerlugu naapillutik ataatsimeersuarnissaat ingerlanneqassappat SIK aamma ataatsimiissinnaasariaqaraluartoq, taamaanngippallu piffissamut ataatsimiinnissamut aaqqissuussinermut atukkaminnut aningaasatigullu annaasaqarsimanerminnut taarsivigineqarnissamik piumasaqarniartoq SIK-p siulittaasua oqarpoq. SIK, SISA utoqqaallu kattuffiata kommunit akimorlugit peqataaffigineqartussaagaluartuni ataatsimiinnissaat coronap allattoqarfianiit itigartitsissutigineqarput. Tamanna coronap siaruatsaaliornissaanik siunertaqarmat SIK-p siulittaasuata tupigiffissaqartinngilaa. Ersarimissumillu akissuteqarfigaatigut kommuni akimorlugu una aaqqissuussineq ingerlanneqartussaammat. Taava ingerlassinnaanngilarsi. Okay. Tassa ersarippoq. Akerlianilli Siumukkormiut ataatsimeersuarnissaat akuerineqarpoq. Naalakkersuinikkut allatulluunniit isummernikkut siunertalinnut killilersuineq atuutinngitsoq nalunaarusiami aggustip aappaani atuutilersumi allaqqavoq. Taamaammallu Siumup ataatsimeersuarnissaa unioqqutitsinerunani. Inatsisiliortut ilaatigut namminneq ataatsimeersuarsinnaanngoriasaarnerat SIK-p siulittaasuata kamaatigaa. Siumut ataatsimeersualerpoq naapilluni. Politikkikkunngooq aaqqissuussinerummat. Taava tassa imaappoq politikkikkut aaqqissuussineq qaleriasaarmat taava coronamik tunillatsitoqarsinnaajunnaarpa? Imaluunniit coronamik tunillaasoqarsinnaajunnaarpa? Una piinnarpara. Assigiimmik tamatta aaqqissuussivigineqartariaqarpugut. Politikkikkut siunertalinnut katersuuteqqusinnginneq atuutinngitsoq nalunaarusiami allaqqavoq. Taamaakkaluartorlu kattuffiit peqatigiiffiillu politikkikkut attuumassuteqarmata assigiinngisinneqarnerat paativeerussaataasoq SIK-p siulittaasua isumaqarpoq. Aamma utoqqaat ataatsimeersuarnissaat aamma politikkimut annertuumik attuumassuteqartoq. Taamaatiinnarneqarpoq. Maleruaqqusaq kingulleq aallaavigalugu. Taava tassa akueraarput assigiinngissuteqarsinnaanngimmat. Siumukkullu ataatsimeersuarnissartik siunniussimaannarniarpassuk SIK-lu peqquneqarani taava taarsiivigineqarnissamik Namminersorlutik Oqartussanut piumasaqarniarlutik aalajangiuppaat. Pissutigalugu imaat billitsinik inniminneereeratta. Taakkulu utertinneqarsinnaagatik. Piffissaq annertoorujussuaq maani atorparput piareersarlugu taanna nakkutilliisoqarfeqarnissaq aammalu sisap aamma ataatsimeersuarnissaa. Piffissarlu aamma taanna akeqarpoq. 150.000 koruunit missaannik SIK taarsiivigineqarnissamut piumasaqarniarluni pilersaaruteqarluni KNR-imut ilisimatitsivoq. Maniitsormiu Naja Lyberth Kreutzmann qaqqap sisoorneranik annilaarutigisaminik ataasinngormat ualikkut nalaataqarpoq. Najami aappanilu Maniitsup eqqaani Kangerlussuatsiami unnuiartornerminni qaqqap sisoornera naammattoorpaat. Qaqqaq sisooriartortoq takusinnaasarput Naja Kreutzmann Lyberthip aappanilu 2 kilometerinik ungasitsigalugu immiuppaat. Taakkumi Maniitsuminngaanniit umiatsiarlutik nunaqarfiup Kangaamiut kitaani Kangerlussuatsiami tuperiarnerminni taama nalaataqarput. Pisumi tassani Najap qanoq iliornissani nalileruminaatsissimagamiuk ersiummersimavoq. Qimaassanerluni imaluunniit sumiiffigisamini uninngaannassanerluni nalornilluni. Taava tupermi iluarsaasorujoorlunga niperujussua takkuteriataarami. Taava takulerlugu ujaqqat siullermik annikitsunnguit nakkakaasut. Taava tassanngaannarujussuaq ujararujorujorujussuaq qaqqarujussuaq nakkakaaleriataarami. Taamaallaat makkua pujorallersuataarluni. Ja, taava kisianni unnuakkut nakkaallattaarpalupput kisianni taamarujussuunngitsoq. Qeqqata Kommuniani upalungaarsimanermut pisortap Ole Kreutzmannip videoliaq Facebookikkut pingasunngormat takugamiuk aatsaat qaqqap sisoorsimanera paasivaa. Pisoq maanna misissuiffiginialerlugu qaqqamilu tassani suli sisoortoqaqqissinnaaneranut aarlerinartoqarnersoq paasiniassallugu Ole Kreutzmannip oqaatigaa. Nunatsinni innuttaasut namminneq kajumissutsiminnik sakkutuunngornissaat pingaarnertut anguniarneqarluni Interforce nunatsinni immikkoortortaqalerpoq. Danskillu illersornissamut ministeriata Trine Bramsenip sapaatip akunnera kingulleq nunatsinniinnermini Interforcep immikkoortortaqarfissaa ammaanersiorpaa. Interforce maani Issittup sakkutooqarfiani inissisimasussaq sisamanngormat ammaanersiorneqarmat danskit illersornissamut ministeriat peqataavoq. Jeg har som den vigtigste opgave som forsvarsminister. Uanga illersornissamut ministeritut suliassanni pingaarnerpaaq tassaavoq kalaallit toqqissisimanissaat isumannaatsuunissaallu. Interforcillu tamanna Kalaallit Nunaanni piviusunngortinnissaanut tapersersuissaaq. Interforce kalaallit namminneq kajumissutsiminnik upalungaarsimasoqalernissaanik pingaarnertut suliniuteqassaaq. Det handler både om akut opstået, Arlaannik pilertortumik pisoqariasaassappat, assersuutigalugu ikuallattoqassappat imaluunniit annaassiniarnermut tunngatillugu suliassaqassappat, aamma soorlu naalagaaffiup isumannaatsuunissaanik politikkikkut tunngatillugu pisoqariasaassappat, taakku namminneq kajumissutsiminnik sulisut ikiuussinnaanissaat naatsorsuutigisinnaaniassagatsigit. Taakkulu namminneq kajumissutsiminnik upalungaarsimanermut suliaqartussat suliffeqarfinnik assigiinngitsunik suleqatissarsiornikkut Interforcemit maanna ujartorneqaleruttorput. Jeg håber, at der er rigtig mange virksomheder, som Neriuppunga suliffeqarfippassuit Interforcemut tapersersuilluassasut, isumannaatsuunissaq toqqissisimanissarlu taakkununnga aamma pingaaruteqarnera eqqaamaniassammassuk, taakkununngalu isumaqartorujussuussammat. Takusinnaasatsitullu ukuninnga ilisarnaatinik eqqornaveeqqutaasanik tunineqartut tassaapput Interforcemut tapersersuillutik suleqataalereersut. Suliffeqarfiit Interforcemut tapersersuisut maanna katillugit arfineq-pingasuupput. Derfor vil jeg også opfordre alle til at holde øje med logoerne. Taamaammat ilisarnaatit, ilisarnaatillu eqqornaveeqqutissat, Eqqornaveeqqutaasat Interforcemik allaqqasut maluginiarneqassasut kaammattuerusuppunga. Taakkuuppummi suliffeqarfiit toqqissisimanissamik isumannaatsuunissamillu tapersersuisut. Interforcep nunatsinni immikkoortortaqarfia ammaanersiorneqartoq marlunnik maanna inuttaqarpoq. Interforcemi ataqatigiissaarisoq suliamillu aqutsisoq Liv Inuk Oldenborg Lynge aamma sakkutuunut ataqatigiissaarisoq John Boye Rasmussen. Sakkutuut umiarsuaat ukiumoortumik sungiusarneranni Nanukkimik taaguuserneqartumik peqataasut Nuummi ullumikkut takussaapput. Tassami sakkutuut umiarsuisa sungiusarneranut Issittumi Sakkutooqarfiup alapernaarsuutaata Tritonip peqataaffigaa. Sungiusarnermi Canadamiut, Amerikamiut franskillu sakkutuut umiarsuai qulimiguuliutaallu peqataassapput. Issittumi umiarsuit misilittagaasa avitseqatigiissutaanissaat sungiusarnermi anguniagaavoq. Canadamiut siulersuisoralugit ukiumoortumik sungiusarneruvoq Issittumik Sakkutooqarfimmi siornatigut peqataaffigineqareerpoq. Nutaarsiassaatigut takutereeratsigit DMI-miit aqagumut silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Qaanaaq nuianerussaaq seqinnililaartarsinnaalluni seqinnarilluniluunniit. Tallimat qulillu akornanni kiassaaq. Upernavimmiit Aasiannut nuiaqqaassaaq sumiiffiit ilaanni siallililaartarsinnaassalluni. Allaaqqissiartussaaq seqinnilissalluni. Kujasikkanngitsimmik suffarississaaq tallimat qulillu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani seqinnilertassaaq seqinnarilluniluunniit, kisianni sumiiffiit ilaanni nuianerussaaq siallililaartarsinnaassalluni. Arfinillit 12-llu akornanni kiassaaq. Paamiuni ullup ingerlanerani suffarissiartussaaq anorsarissisinnaalluni. Kujataani nuiassaaq sumiiffiit ilaanni pujussalluni, ullup ingerlanerani allaaqqississaaq seqinnilerluni. Arfineq-marluk 13-illu akornanni kiassaaq. Tasiilami seqinnilertanngikkuni seqinnarissisassaaq, tallimat 13-illu akornanni kiassalluni. Ittoqqortoormiit seqinnililaartassaaq, sumiiffiit ilaanni pujorsinnaalluni. Marluk qulillu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi atuarsinnaavatit, unnussiorluarisi.